Chasal hordiporo khoroksa sikokno kasunani thangwi bui kwlangjakha building kwtal tangmani thaini manwi khwnwi mwrwknai khoroksa borok patimung Rajakhor Agulini Ramnagar amchaio. Patimungo saimankha chasal horo Ramnagar pasni Punjab National Bank bwskango kaisa kwtal building tangmani thaio samung khlai tongmani. A jorao no sikok phaiwi rod khoknani naimani nugwi kasunani thangwino bujakha hwnwi sakha a samung tangnai. Paithago bujaknai Anil Das no GB sakhamnogo twlangjakha. আমি তো আমার বিল্ডিং আমি কাম করতেছি, আমি ভাত রান্দা খামু। হ্যাঁ, তো এরা যে চুরে রড নিতে চাইতেছে, তা আমি কি আবার যাইতাম না? আর মালিক হইছে গিয়ে তাপস, এই মোটর স্ট্যান্ড তার দোকান আছে, রেস্টুরেন্ট দোকান আছে, তাপস দেব তার নাম। তোমার বাড়ি কো? আমার বাড়ি কুমারঘাট, আমি কাম করি বাইরে নয়। আচ্ছা, ওই বিল্ডিংটার মধ্যে কাম করো? ও, হ। পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাংকের লগে? ও, হ। কতদিন ধরে কাম করতেছেন? কাম করতেছি আমি আপনার 3 মাস ধরে। তোমার নাম? আমার নাম প্রবীণ দাস। Bureau Report, Chini Khorang.